Hawile hna nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram chung i kahdohnak thawngpang tlawmpal tein update ka rak chim ta lai. Tuni ah chim ka duhmi hi Sianram lei kong kha si loin Sagaing Taing lei ah a cangmi kahdohnak kha ka rak chim lai. A tawifiannak te chim khawh ka rak i zuam lai. Nihin zing November thla ni thum zinglei suimilam 4 le cheu hrawnghrang in khan Sagaing Taing i a ummi township dangdang hna ah PDF hna nih khan sakhan tingṭaih puai an tuah i sakhan panga paruk hrawnghrang kha hmun khat caan caan khat caan caan khat te ah an kah hna ti si. I cu an kahmi hna chungin cun biatak tein sakhan an lak khawhmi zong kha an um i an lak khawh rih lomi zong kha zeimawzet an um fawn. I cu chungin cun a biapi deuh ko rua tiah ka ruahmi pakhat hnih tein ka rak chim lai. Nihin zing suimilam 4 le cheu hrawnghrang thawk in khan Sagaing Dai Kawlin Myo chungah a ummi sakhan pakhat chungah hmun a khuami ralhrang pawl le General Administration Office pawl chungah hmun a khuami ralhrang pawl kha biatak tein PDF nih an luh hnawh hna i an kah hna i chun suimilam 12 hrawnghrang tiang ah khan cu sakhan cu an lak khawh dengmang ti si. Sinain van lei in ralhrang nih biatak tein bomb le helicopter in a kah hna caah sakhan kha cu an la kho deuh rih lo ti kha nazi 12 hrawng tiang ah khan cun kan theih khawh ning si. Atu lawlaw se ah hin cun zeidah a va lawh cang hnga ti kha cu ka vun chim kho deuh lo. Cun cu sakhan kahdohnak ah cun ralhrang lei kha a thimi an tam ngaingai cang ti kha PDF nih media sinah an hun chimmi si. Cu lengah Skyrai ṭhiamṭhiam Min khua an ti, Minjua an ti. Cuka sungah a ummi Myuma sakhan pakhat zong kha biatak tein PDF nih an rak kah ve hna i cu kahdohnak ah cun ralhrang pakul hrawng an thi i cu sakhan cu tluang tein PDF nih an lak kho i a chungah a ummi hriamnam pawl zong kha an ting khawh dih hna ti kha kan theih fawn. Cu lengah Kalaymyo ne le Tamu ne lei zong ah khan sakhan pathum pali kha an kah hna i cu chungah cun pahnih pathum kha cu ting khawh dawh si. Sinain khakha thawng fiang deuh a um tikah than khawh nak i zuam ṭhan te lai i atu lio hi cu an i kah cuahmah rih lio pi a si caah khan fiangfai tein hun chim kha a har caah fiangfai tein update khawh tu nak i zuam ṭhan te lai ti kha donghnak ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan page te kha like le follow kha rak kan philh hrimhrim hlah ti kha van sawm ṭhan ka van in duhmi hna si. Ka lawm.